Bankada Fretilin lamenta ho deklarasaun Ministra Saúde ne'ebé deklara labarik sira ne'ebé mate iha Hospital Nasionál sei estandar normál hela. Membru Parlamentu Nasionál husi Bankada Fretilin levanta kestaun ne'e iha reuniaun plenária segunda-feira ne'e, liga ho deklarasaun Ministra Saúde, Elia dos Reis Amaral, ne'ebé konsidera númeru labarik mate iha HNGV sei estandar normál hela, tanba seidauk liu pursentu 40. Deputadu Antonino Doutel Sarmento konsidera deklarasaun Ministra Elia ne'e hanesan ema la normál, tanba asuntu saúde ne'e esensiál tebes ba governu atu fó atensaun. Iha asuntu saúde, ita hotu hatene katak iha governasaun ida-ne'e mai, Fretilin sempre preokupa saúde ninia servisu. Ministra Saúde nia servisu bá to'o iha munisípiu sira. Fretilin sempre hatete katak problema saúde ne'e problema kolapsu. Mas ita-nia kolega deputadu sira husi sorin sempre hatete dehan saúde la'o normál hela, imi iha problema saida ho Elia, imi ne'e hanesan post power syndrome, mas ikus realidade mak ne'e akontese iha ita-nia rain. Kuandu ataka kona ona ita, ita foin hakfodak katak afinál saúde ne'e la'o la di'ak. Tanba ne'e ita husu ministru atu bele fó atensaun ho di'ak, saida mak deputadu sira preokupa ne'e esénsia tebetebes. Até to'o ministra bele hatán fali ba jornalista sira hatete katak mate ne'e seidauk to'o 40%. Ne'e sei normál hela. Ne'e ema normál mak hatán jornalista hanesan ne'e ka ema be abnormál ida mak hatán fali sasán hanesan ne'e? Tanba ida-ne'e esénsia tebetebes atu bele fó atensaun hodi hatán ba problema sira ne'ebé mak agora saúde enfrenta. Governu loloos tau ema ne'ebé ho kualidade iha Ministériu Saúde nian para atu haree asuntu sira-ne'e. Às vezes ema di'ak sira imi desterra tiha ba fatin seluk, imi tau ema ne'ebé maka ba kaer ministériu ida ke halo sasán hotu sai konfuzaun iha nivel nasionál ba to'o iha postu saúde sira. Enkuantu deputada Verónica Fernandes admira ho deklarasaun Ministra Saúde, tanba halo sasukat ba ema nia vida. No nia parte lamenta tebes ho deklarasaun ida-ne'e, no konsidera Ministra Elia ko'alia ho lanu hemu tua sabu. Hanesan sidadaun ida, ha'u admira bainhira rona Señora Ministra Saúde Elia Amaral halo fali sasukat ida ba ema nia mate. Bainhira ema barak triste, tanba lakon membru família ida. Ida-ne'e todan tebes ne'ebé maka ema ida sente lakon membru família ida durante sira-nia vida tomak. Ita hakarak kompara hanesan ne'e, uluk iha tempu Covid nia tempu, sidadaun ida ne'ebé mate tanba Covid, ema barak mak lamenta, até ke toba hein iha be Vera Cruz ne'ebá, lakohi para atu simu realidade ida-ne'e. Maibé ohin loron ita akompaña ema mate naba-naba iha ospitál, tanba de'it inkapasidade governu ida-ne'e, maibé dehan fali ida-ne'e normál. Ha'u hanoin Señora Ministra parese hemu hela tua sabu be 5 liter karik. Bankada Fretilin kontinua ezije ezekutivu governu tenke tau ema ho kualidade iha Ministériu Saúde, xave hanesan Ministériu Saúde, nune'e bele jere setór saúde ho di'ak no rezolve problema sira. Aleinde ne'e, Fretilin mós husu Ministra Elia atu husu deskulpa ba públiku relasiona ho ninia deklarasaun. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.